Mangkatai ma hita amang suhut. Ima tutu anggi doli, baen ma na di ginjangmi. Di ari na uli, di bulan na denggan on, di taon marhehe on, apala tangkas di partangkok ni mata ni ari on, dipasahat hamu tu hami anggi dolimu dohot hahadolimu, pinggan na hot di hundulanna, na marisihon parbue pir dohot napuran tiar dohot tumbur marata, rap dohot piso halasan. Asa tangkas uju Purba, tangkas uju Angkola. Asa tangkas hami marpanungkun, tangkas ma hamu tong marboaboa. Dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, jala dia ma nidokna, tangkas ma dipaboa bona hasuhutonnami. Jadi mula dohot haroan anggi doli, ima na marujung ngolu na di minggu na salpu, ima inongta. Jala las sanuari ma baenon mangkarado adat na gok ma hita tu dongan tubu dohot tu hulahula. Jala sada anggi doli, bapatua na hinan ndang maradat dope, ala poso dope tingki abang niba on na monding bapatua na hinan. Jala sadari on ma las mangkarado adat na gok hita tu dongan tubu, tu hulahula dohot tu raja ni bius. Ba ima haroanna anggi doli. Molo dison napuran tiar, asa tiar ma tong panggabean, tiar ma nang parhorasan tu joloan ni ari on, sipasahaton ni Amanta Martua Debata. Dison tumbur marata, asa anggiat ma tong martumbur di hamuna nasa hasuhuton panggabean nang parhorasan tu angka tingki na naeng ro. Asa balintang ma pagabe, tumindangkon sitadoan. Arinta ma na laho gabe, ala tung tangkas do hita marsipaolooloan. Asa tambulak sibaganding ma di atas na pangiringan. Asa horas ma hita na marhahamaranggi, jala tangkas marsipairingiringan. Asa songgop ma siburuk, songgop tu papea. Horas ma hamuna suhut, songon i ma hami na sinarea. Asa sahat solu ma, sahat ma tu bontean. Nunga sahat dipasahat hamu piso halasan di na laho paturehon hasea di partuaon ni natuatuanta i. Sahat ma hita on, horas jala gabean. Asa on pe amang suhut, husambol hami ma. Sambol. Husambol hami ma. Sambol. Husambol hami ma. Sambol. Huria di acara parmompoon. Boha di hamu pangula ni huria nami? Nga? Oke. Ro ma hamu amang pangula ni. Iya. Buat batal lai. Sana mari dah. Iya. Asal ditarik kau tu san. Angkat. Satu, dua, ya. Awas, angkat tu. Awas, awas. Dengar, Pak, dengar. Los hamu jo, asa angkat tu. Iya. Angkat tu. Nomor gereja 474, buku 2, buku 321. Ikut Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Ikut Jesus do donganku, sahalakku lilu do. Ikut Jesus poya monang, talu musu i na ro. Ikut Jesus poya monang, talu musu i na ro. Mabiar au disi, Tuhan Jesus donganki. Ndang mabiar au ale Tuhan. Marhite i do ale Tuhan, hami na marpungu dison na marhula boru, asa anggiat ma tong ainonmu ibana di inganan paradianan naung pinarademi ibana. Suang songon i ma ale Tuhan di bagas sadari on, di na marsangkap ianakkonnami on ale Tuhan, di na laho mangulahon adat na hombar tu habatahonnami ale Tuhan. Tu Ho do hami ale Tuhan pasahathon i saluhutna. Suang songon i ma saluhutna ianakkonnami on ale Tuhan. Lehon ma di nasida hahipason, lean torang ni pingkiran, asa anggiat ale Tuhan nasida martanda pasupasu na pinasahatmu tu nasida. Di ginjang i saluhutna ale Tuhan, di na hurang malo hami mangido, rade do anggo di Ho. Pasahat ma i tu saluhutna ianakkonnami on. Antong ale Tuhan, jumolo urasi ma hami sian hadosaonnami, asa tama hami manjalo pasupasumi. Jalo ma tangiangnami on, holan marhitehon Anakmu Jesus Kristus Tuhannami, martangiang hami tu Ho. Amen. Jadi, songon nidok ni natuatua, nunga sahat hami di tonga ni bagasmuna, amangboru. Didok ni natuatua, dia ma laklakna, dia ma nidokna, tung tangkas ma dipaboa, amangboru. Sidok boti hami, amangboru. Tangkasan tu Angkola. Di na tangkas raja ni marpanungkun, tangkas ma hami antong raja ni pamoruonmuna marboaboa. Rajanami, raja bolon, di ulaon manogot on, i ma na huontang hami hamu tu tonga ni bagasnami. I ma rajanami di na pamompohon natuatuanami on hami, i ma borumuna on tu rumarumana, i ma ulaonta rajanami di bagasan manogot on. Mauliate. Di na patupahon angka adat na gok. Asa anggiat manjalo hamu pasupasu sian angka raja ni dongan tubumuna, raja ni boru, lumobi ma sian raja ni hulahula. Marhite i ma di ho, ito. Di sadari on ro do hami hulahulam, i ma na laho manaksihon naung mompo ho tu inganan, tu jabum na so binoan hami. Asa anggiat ma tu tingki na naeng ro antong, di saluhutna pomparanmu, mompo ma parsaulian, mompo hagabeon, mompo hasangapon tu tingki na naeng ro di saluhutna pomparanmu. Jala hami sian hulahulam, husaksihon hami do ho naung mompo di ari sadari on, di parnangkok ni mata ni ari on. Jala songon i ma di hamuna, lumobi nang berenami, di beberenami saluhutna angka pahompunami. Asa mompo ma di hamu parsaulian i tu tingki na naeng ro, sipasahaton ni Amanta na martua Debata tu hamu. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua, balga tiang ni ruma, balga tiang ni soho. Nunga gabe on, iboto nami on, gabe ma angka na omposo. Sahat solu, sahat tu bontean. Nunga sahat husaksihon hami mompo iboto nami on, sahat ma hamu horas jala gabean. Jadi songon i ma sian hami hata parmompoon, amangboru. Pangampuna ma di antara parmompoon di bagasan manogot on. Langsung ma tu au ma. Mangampuna ma, mangampuna, mauliate. Jadi mauliate ma di hita, mauliate ma nang di Tuhanta. Tarlumobi ma di hamuna hulahulanami Simanjuntak, di siala naung ro hamu tu bagasnami on, i ma di acara parmompoon ni dainangnami, natuatuanami Nang Bostang jala naung saur matua. Alani i ma rajanami, songon na nidokmuna i tutu, asa mompo ma panggabean, mompo ma parhorasan, mompo ma habisuhon, mompo ma hamoraon tu angka na naeng ro. Asa dohononnami ma songon na nidok ni sijolojolo tubu. Jala di hata pasu gabe. Asa sahat ni solu ma sahat ma tu bontean. Nunga sahat natuatuanami mompo. Mompo. Sahat ma tu panggabean, sahat ma tu parhorasan. Ima tutu. Turtu ma inna duhur. Turtu ma inna duhur, tio ma inna lote. Sai hata na uli, hata na denggan na pinasahatmuna, sai unang ma muda, sai unang ma muda. Ima tutu, sahat ma na uli. Jadi on pe nuaeng. Ada bekas kopi, Bang, bukan? Oh, iya. Jadi. Video dong. Share nanti, Kak, sama videonya. Mauliate ma inang. Nga malum be sude sahitmu inang. Sai anggiat ma dijalo Tuhan ho di surgo hasonangan inang. Ndang taononmu be sude na hansit i. Nga malum be sahitmi ma. Mamasumasu ma ho tu hami sude angka pinomparmu. Tu lobi angka tu pahompumuna be ma. Unang asa gabe jolma na pistar na bisuk ho ma, mamasumasu ma ho tu hami sude ate ma. Sonang ma ho di lambung ni Tuhan i. I ma dohonon. Lanjut. Ke depan, yang bicara ke depan. Kau hidup sebatang kara ini. Semoga Tuhan menolong. Sudah cukup. Ya, lanjut sama Suci. Selamat jalan, aku bilang aja. Iya. Ke depan. Selamat jalan. Biar nampak ke TV. Lanjut. Cepat, cepat, singkat tapi jelas. Jadi, sama, dua, Bang, Ma. Dua, Bang, Ma. Dua ma parjolo, asa tu anakta. Parjolo ma gellengmuna. Parjolo ma. Iya. Masa sekarang? Boasa hamu? Horas ma salam da tu angka pinomparmu. Anggiat ma tutu lam pistar angka pinomparmu da, Ompung. Songon i ma da sonang. Malum be sude sahitmuna inang. Sai sonang ma hamu di lambung ni Tuhan i. Horas ma angka salamuna inang tu hami pinompar. Di dia pe hami angka maringanan, dipasupasu Tuhan ma angka sude na niula ni tangannami. Di na angka rejeki di hami angka gellengmuna da inang. Matua, selamat jalan ma di ho ate matua. Selamat tinggal ma di hami. Horas ma salam. Angka ari na naeng ro, sai anggiat ma di angka pinompar ni angka na tininggalhonmu di bagasan hahipason dohot di bagasan las ni roha. Horas ma ho inong da di hami angka na tininggalhonmu da inong da. Ndang adong be dongannami molo adong saulaon. Sai dihibur-hiburi ho do hami asa anggiat boi hita rap sajalan laho tu parpestaan. Alai inong di tingki on nunga marujung ngolu be ho inong. Ba sai horas ma ho, horas ma nang hami angka na tinggal di angka ianakhonmu da inong ba. Sahat mauliate. Boi do dokkon parbanda da. Jurus sari na patita na. Apa itu? Itu ah. Dia songon i na tua da. Songon i dongan dari usaha ini. Bisa ma operasi ma ho. Bisa hami tinggal homu, saya pakai bas nama. Songon i nang dia bang gibo. Dia selamat jalan ma di songon i na tua da. Selamat tinggal ma hami. Ompung, ama, bisa ini selamat jalan ma, Ompung. Ndang adong be pangaluan, Ompung. Ndang ro be pangaluan, Ompung. Oh, ndang manajari hami, Ompung. Ndang adong pe kesalahanku, Ompung. Selamat mangolu, Ompung. Unang botu roham, Ompung, da salpu ma, Ompung. Sai tua ma, Ompung, di tangan siamunna i. Ima jo hata sidok, Ompung, mauliate ma. Cepat, cepat, cepat. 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 Oh, simpel-simpel pe. Ompung, horas ma salam do, Ompung. Lalu bisa dia robi, Ompung, jago nami. Horas ma, Ompung. Olo, paingka. Olo, tu jago, Ompung, da. Jago, Ompung, da. Horas ma salam do. Jalan ma da. Horas ma salam da. Doa ka tu bere. Marsea do da bahen boi ro tu son. Alo ro ma di kirona, tu bere. Horas ma salam. Ramoti ma sude hami, angka pomparan on, angka pahompu. Sai ramoti ma sude, di pas nama. Anti ma. Biar anggo pe hamu angka bere nami, angka tua nami. Do. Ndang be, na sami tu namu to. Sian hami paribanmu, onom pitangkang, boru, sumini bapakta i, nunga na usaha bebe dua ma hamu. Pasti nga maru bilang-bilangan ni bapakta. Angka na burju, sian hami na onom. Molo Tuhan on, sala nami tu ho. Di tingki di ngolum. Unang minta maaf ma au, sahala ma bebegena. Kaka, jadi pos do rohangku tu ho. Yakin do au. Ingkon dilambungi Jesus do ho. Jadi songon i pe angkang, selamat jalan ma i ho, selamat tinggal ma i hami. Mangkorasi ma salam tu pahompunta i, panggoaranmi, nang tu paramenta i. Songon i ma sidohononku tu ho da kaka. Selamat jalan ma i ho da na burju. Selamat tinggal ma i hami da kaka. Na bangun. Na cit na i angka bangun kiri ho. Na cit dia tu ho ba. Nangkin sonang ho. Dung mulai marumah tangga na susah do ho ba. Ai, ya ba. Susah ia pikiran ho ba. Susah kan, kan, kita kan. Susah, susah. Susah, angka pameren na rasa ia ni bangun. Mane? Susah be, mangolu ma. Anak tahun ni. Pos ma roham. Dua sada pertanyaan, saudari sude. Pos roham tu Tuhan i. Mane, gabe dua ni. Coba toho. Dapat apa? Tadi opat. Dalam mau ni, kata tante. Anggo anakku da, anak paremekku da. Ini ma. Jadi, ada apa? Masalah. Unang be sai ro ho tu jabungku na boru, pola so baen ma hami da. Nga lilik ho nian na marsahit iba ya. Mangkorasi ma salam na boru, tangis do sude anakhonki na tarongan-rongan i da na boru. Mangkorasi ma salam di hami da. Selamat jalan ma i ho. Ima na boru. Ndang ro be ho tu jabu nami. Jadi leleng sian tangis da mangandukkon ho. Inang, matonan do amang. Asa dibuang gadukkon. Nimmu do sai dilehon tu ahu. Sonari, nunga dialap Tuhan i na sonang be ho di lambung Jesus. Molo laho tu marminggu hita, inang, marminggu do. Molo ndang marminggu ahu, ndang marminggu na borungkon. Ingkon rap do hita marminggu, inang. Jadi inang do tu ahu. Selamat jalan, inang. Mangkorasi ma tondinta. Bisa mari kita sambut coba. Baru kita. Baru kita. Oh, tang, apa? Bang, bang, bang. Selamat jalan, Bang Leno. Ia do hami do, ro pahompum. Mangihut on di tingki marsahit. Alai ndang sangkap nami, sangkap ni Tuhan do na saut. Ndang sanga dipaima ho hami inong dohot ompung. Di ari Selasa tanggal 21. Lewat barang ro ma berita tu hami. Nga malum be sahit ni mama i. Mama Aldo inna anakmu. Ndang tardokkon ahu manang aha. Pojok atorangku inong. Na di taon minggu taon do sonari inong. Mangkorasi ma salammu inong tu angka pahompu, pahompu saluhutna, angka keluarga saluhutna. Manang di dia pe ho halak i maringanan inong, tarlumobi ma hami na hadir di bagasan tingki on. Sotung manarita ho inong, ndang boi ho hubaen sonang tingki di ngolum. Ndang tartundung ahu dope sude inong. Aha na sinangkap ni roham. Alai na pos do rohangku songon na nidokkonmi. Unang marsak ho nimmu. Hape inong marsak do. Diajari ho ahu inong, unang susah nimmu. Hape inong susah do. Na so diberengmu inong, tangis di siabunian do ahu. Husuguthon do sude lungun ni rohangki asa unang diboto ho. Huboto do sude arsak ni rohami. Unang sai marsak inong, unang. Ro annon sahit tu ho, ise ma annon na rugi. Ho do ningku. Alai nga itaku be inong na hansit i. 4 bulan ma anakmu mangarorot ho di bagasta on. Alai ndang marlaba inong anakmi. Ditinggalhon ho do hami, ditinggalhon ho do anakmi inong. Dipatulus ma tutu dalanmu inong. Unang susah, angka gellengkon sude na roham. Dipatulus ho dalanmu. Jadi sai tulus ma dalanmu inong, tulus ma ho Tuhan i. Sai parsidohot ma ho di tangan ni Tuhan, di tangan siamuna. Molo tung adong pe inong tingki di ngolum angka kesalahan ni pahompum, kesalahanku, tarlumobi kesalahan nami inong. Sai mangkorasi ma saluhutna salammu inong da, tu angka pinomparmu. Sai puripur magodang ma pahompum on, sai marbisuk ma i tutu tu joloan ni ari on. Asa tung marbisuk. Anggiat ma tutu Tuhan Debata na mangampehon tanganna tu hita ganup, tarlumobi ma angka pinomparmu saluhutna na hadir di tingki on. Mamasumasu hami saluhutna. Boti ma sidohononku inong, selamat jalan ma di inong da. Jadi, mauliate ma tutu di Tuhanta. Saonari pe da inong, sude angka keluargam, angka anggim, angka angkangmu, i ma songon na mandokkon hata perpisahan na pada di tingki on. Saonari pe da inong, borhat ma ho tutu, i ma tu tano parsatongkinan i. Tangiang nami da inong, di saluhutna angka keluargam, hami pe dohot pinomparmu. Sai anggiat ma tutu parsidohot ho inong di harajaon ni Tuhan i. Asa boi hamu marsidohot angka na porsea i. Alai na pos do rohangku disi da inongku. Huboto parminggu do ho. Pos do rohangku disi. Na gabe dohot ho di harajaon ni Tuhan i. Saonari pe da inong, tong do, molo tung adong pe hasalaanku, mulai metmet sahat tu na magodang, sahat tu na markeluarga. Marboha baenon ma ho da inong, martinangi ma tondim. Mamangkorasi ma soaram. Mamangkorasi ma tondim tu hami da inong. Nang songon i tu pahompum, nang songon i tu parumaenmu, nang songon i tu borum dohot angka sude pahompum, nang songon i tu helam. Saonari pe da inong, ba, di hata perpisahan on, ba tulus ma roham tu Tuhanmu. Ba songon i ma jo hata perpisahan da inong, ba nga sude be mandok hata perpisahan hami sekeluarga. Ba songon i ma hata perpisahan, mauliate. Hami lagu huria, diiringi lagu huria ma, asa huboan hami natuatua nami tu pogu ni alaman. Baen damang di hita boru, dongan boru. Iya. Jadi songon i ma di hamuna raja ni hulahula nami, Simanjuntak na sian Lobu Tua, Simanjuntak na sian Onak ni Huta dohot tulang nami Tampubolon na sian Lumban Julu. Tarlumobi ma. Iya. Hagogoon dohot apulapul. Hagogoon dohot apulapul do dilehon Tuhan i tu ahu. Ganup ari ahu ditogutogu, ganup tingki diondingi ahu. Ai hombar tu lomo ni rohana do dilehon Tuhan i tu ahu. Ro marsoring arsak las ni roha. Haporseaon tu Debata. Ai pargogo na suhat tu dosa. Debata salelengna i. Mangalehon dame dohot tua tu angka na bojok roha i. Kita dengarkan firman Tuhan tertulis di dalam 1 Tesalonika 4 ayat yang ke-13 sampai 17. Begini firman Tuhan. Selanjutnya, kami tidak mau, saudara-saudara, bahwa kamu tidak mengetahui tentang mereka yang meninggal, supaya kamu jangan berdukacita seperti orang-orang lain yang tidak mempunyai pengharapan. Karena jikalau kita percaya bahwa Yesus telah mati dan telah bangkit, maka kita percaya juga bahwa mereka yang telah meninggal dalam Yesus akan dikumpulkan Allah bersama-sama dengan Dia. Ini kami katakan kepadamu dengan firman Tuhan, kita akan hidup yang masih tinggal sampai kedatangan Tuhan. Sekali-kali tidak akan mendahului mereka yang telah meninggal. Sebab pada waktu tanda diberi, yaitu pada waktu penghulu malaikat berseru, dan sangkakala Allah berbunyi, maka Tuhan sendiri akan turun dari sorga, dan mereka yang mati dalam Kristus akan lebih dahulu bangkit. Sesudah itu, kita yang hidup, yang masih tinggal, akan diangkat bersama-sama dengan mereka dalam awan menyongsong Tuhan di angkasa. Demikianlah kita akan selama-lamanya bersama-sama dengan Tuhan. Mari kita berdoa. Bapa di dalam sorga, kami percaya firman bahwa kami yang ada sekarang ini, Tuhan, yang hidup ini menanti-nantikan kedatangan orang tua kami yang telah Engkau panggil. Kami percaya jika di dalam Tuhan, Engkau akan membawanya bersama-sama dengan kami. Kami bersyukur, Tuhan. Dengan hal ini kami akan membawa orang tua kami ke tempat perhentian. kami datang di hadapan-Mu, Tuhan, bersama semua keluarga untuk itu memohon kemurahan-Mu untuk menghiburkan keluarga yang ditinggalkan itu. Kiranya Tuhan menghiburkan mereka kekuatan supaya mereka dapat mengerti firman-Mu, bahwa mereka yang terlebih dahulu Engkau panggil akan bersama-sama dengan Engkau. Dan kami ini yang tinggal ini menantikan juga kedatangan Tuhan untuk menjemput kami yang tinggal ini, Bapa, di awan-awan yang permai. Untuk itu hiburkanlah mereka dengan Roh-Mu, supaya mereka kuat yang ditinggalkannya, Bapa. Terpujilah Engkau, ya Allah kami yang hidup, di dalam nama Tuhan kami, Yesus Kristus. Haleluya. Amin. Hupasahat hami ma tu protokol. Mauliate ma amang pangula ni huria. Amanta raja, inanta soripada, hulahula nami saluhutna na huparsangapi hami. Lumobi ma di hamuna raja bius nami na huontok hami di bagasan tingki on. Mauliate ma dohonon nami tu hamu angka raja nami, siala di haroromuna, i ma di partuat ni dainang na saur matua on. Raja nami, raja bolon, somba hami sampulu jarijari pasampulu sada simanjujung nami, marsomba tu hamuna. Di sude ulaon nami di bagasan sadari on, molo tung adong angka na hurang angka raja nami, parjolo hami minta maaf. Raja nami, raja bolon, tangkas nuaeng dibereng hamu huboan hami di sian on keyboard, songon na pagogo soara do i raja nami. Ianggo ulaonta di bagasan manogot on, horja hundul do raja nami di partuat ni natuatua nami na saur matua on. Tung songon i pe hata huhuasi sian hami padu ni suhut, horas ma hita saluhutna. Mauliate. Sahat ma hita tu acara na paopathon, manjaha jujur ngolu. Tarsaput parjolo. Ma raja nami. Santabi godang ma di loloan na pinarsangapan, amanta raja, inanta soripada. Amangboru, di gokhon dohot joujoumuna, nunga sahat hami di pogu ni alaman, di parembasan ni anak, di parembasan ni boru, apala di partingkian on. Tangkas songon sungkunsungkun nami di na sogot di na lamompo boru nami, nunga marsoara raja ni amangboru. I ma tutu di bagasan sadari on, na naeng manggarar adat na gok ma boru nami tu raja ni dongan tubumuna, raja ni boru, raja ni aleale, lumobi ma nang tu raja ni hulahula, tu hami saluhutna. Marhite i ma amangboru, di naung dison hami, asa hupasahat hami ma jo ulos saput ni boru nami dison. Boha amangboru? Gabe ma raja nami, na uli ma jala na denggan, tatarik jo ulos on. Buat hamu ma jo ulos i. Jadi mauliate ma amangboru. Jadi di hita pe, asa adat saput do na pasahatonta tu borunta parjolo dison. Di on pe nuaeng hupasahat ma jo hata on tu ompungku, asa hamu na mangkatahon apala tu borunta. Nga be? Mauliate ma di Tuhanta. Di hamuna bere nami, pahompu nami saluhutna, lumobi ma di hamu angka na marhahamaranggi. Di tingki on, ro do hami hulahulamuna, i ma di naung sari matua, saur matua do raja nami, saur matua do. Marhite i ma amangboru, nang di hamu bere nami saluhutna, huboan hami do ulos saput. Jadi las songon i ma di ho, ito. Dison ro do hami hulahulam. I ma di partingkian on naung jumolo dialap Tuhan ho, ito. Di tingki sorang pe ho, ito, ro do hami hulahulam laho pasahathon parompam. Alai di tingki on, di ujung ni ngolum, on ma ulos parpudi tu ho, ito, pasahaton nami sian hulahulam. Anggiat ma antong di pinta nami tu sude pomparanmon, manaputi na uli, manaputi hagabeon, manaputi hamoraon, dohot hasangapon ma tu tingki na naeng ro tu pomparanmon. Molo tung songon i pe, ito, ulos saput na hupatupa hami. Anggiat ma antong martinangi marbinege Amanta na martua Debata, disahaphon ma i saluhutna angka pasupasu tu pomparanmu. Hupasahat hami ma saonari ulos saput tu ho, ito, tapasahat ma. Bereng ma inong tangis ni da tulang i. Bereng ma inong pangandung ni da tulang i. Jadi songon i ma di hamuna berenami, nunga hupasahat hami saput ni ibotonami on. Asa dohononnami ma songon nidok ni natuatua: Sahat solu, sahat tu bontean. Hupasahat hami ulos saput on tu ibotonami, sahat ma hamu horas jala gabean. Emma tutu, rajanami. Jadi sidok boti ma hami, amangboru. Mauliate ma, rajanami, di naung pina. Hulahulanami, tulangnami saluhutna. Di partingkian on, jahahonnami ma songon riwayat ni singkat manang jujur ngolu ni natuatuanami naung pos tangga apala di tingki on. Alani i, amang inang, lehon hamu saotik tingki tu hami asa hupatota hami jujur ni ngolu ni dainang on. Ia ompunami Ompu Simanongkong na mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak sian huta Pintu Bosi, anakna tolu, boruna dua. Anak siangkangan i na margoar Ompu Horas Panjaitan na mangalap boru ni raja i, boru Tampubolon sian huta Lumban Julu, dohot boru Simanjuntak sian huta sian huta Urat ni Huta. Anak si nomor dua, i ma Ompu Purnama Panjaitan na mangalap boru ni raja i, boru Tampubolon sian huta Lumban Julu. Anak siampudan i ma na margoar Ompu Marlina Panjaitan na mangalap boru ni raja i, boru Hutagaol sian huta Parhasioran, dohot boru Sibudian sian huta Silandong. Boru siangkangan marhasohotan ma on tu anak ni amangborunami, tu marga Simanjuntak, tu huta Lobu Tua. Boru siampudan marhasohotan ma on tu anak ni amangborunami, tu marga Siahaan, tu huta Parsuburan. Ia Ompu Horas na mangalap boru ni raja i, boru Tampubolon sian Lumban Julu dohot boru Simanjuntak sian huta Urat ni Huta, anakna tolu, boruna tolu. Anak siangkangan i ma na margoar Ompu Tohon Panjaitan na mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak sian huta Sitabo-tabo. Anak si nomor dua i ma na margoar Ompu Anju Panjaitan na mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak sian huta Lobu Tua. Anak siampudan i ma na margoar Ompu Yobel Panjaitan na mangalap boru ni raja i, boru Siahaan sian huta Lumban Sitogu. Boru siangkangan marhasohotan ma on tu anak ni amangborunami, tu marga Sibagariang, tu huta Hutaraja. Boru siampudan i ma na marhasohotan ma on tu anak ni amangborunami, tu marga Sihombing, tu huta Lubis Butar. Boru siampudan marhasohotan ma on tu anak ni amangborunami, tu marga Siahaan, tu huta Tornauli Hombang. Ia Ompu Anju Panjaitan na mangalap boru ni raja i, boru Simanjuntak sian huta Lobu Tua, anakna sada, boruna sada. Ia abangku na margoar Ama ni Anju Panjaitan na mangalap boru ni raja i, boru Burning sian huta Samosir, anakna dua, dua baoa. Ndang marhasohotan dope amang inang, ala di bagasan parsikolaan dope na. Ia boruna i ma ibotonami Naiagung na marhasohotan ma on tu anak ni amangborunami tu huta Rantau Parapat. Tubuna sada baoa dua boru. Jala ia ibotonami on nunga adong pamuli boru, i ma ibeberenami tu anak ni amangborunami. Jala tubu ni ibeberenami on tolu baoa boru sada. Jadi pungu ma sude pomparan ni dainang on, anak, parumaen, pahompu, nono, pungu ma sude 14 halak. Ia dainang on na sogot tu balian, na botari tu huta di na laho parmudumudu hami angka ianakhonna. Molo tung adong di hamuna amang inang utang manang singir ni dainang on di tingki ujung ni ngoluna, rade do hami manggarar dohot manjalo. Songon i ma na boi hujahahon hami songon jujur ni ngolu ni dainang on. Botima. Gokhon sipaimaon, joujou sialusan. Sahat iba tu pogu ni alaman, di jolo ni jabu na marampang na marjua, sigomgom na sapangisina on. Asa siangkup ma songon na hundul, siudurna songon na mardalan, dia ma laklakna, dia ma unokna, dia ma hatana, dia ma nidokna, tangkas ma bona ni hasuhutonnami marhua-hua. Doli, i ma na marujung ngolu, na di bulan na salpu, i ma inong na taparuparu on. Jadi saonari di hamuna hahadoli nami, hutanta nami. Jadi na las manggarar adat ma hita saonari dohot angka tu hulahulanta songon i angka nang angka tu raja bius. Jadi na i ma haroanna raja nami. Tangkas binoto haroan na uli, haroan na denggan. I ma di ari naung salpu i, di naung saur matua natuatuanta, i ma Ompu Anju boru Jutak. Sai anggiat ma antong asi roha ni Amanta na martua Debata, dijalo ma tondi ni natuatuanta on tu inganan paradianan naung pinaradena, i ma surgo hasonangan i. Laos suang songon i do di hamuna keluarga na tininggalhon ni natuatuanta on, ndang tarbaen so maras jala mahiu roha dohot pingkiranmuna. Ala marsirang ma hamuna dohot hinaholongan ni rohamuna. Asi ma roha ni Amanta na martua Debata antong, tumibu ma ditongos tondi pangapul i tu hamuna, asa anggiat tumibu tarapul roha dohot pingkiranmuna. Di saluhutna pomparan ni natuatuanta on, di angka na metmet i antong imburimbur magodang ma. Di angka naung matua, pengpeng ma saur matua. Di angka na marsikola, dilehon Tuhan ma bisuk. Di angka naung tang umurna, di angka na naeng marhasohotan, Tuhanta ma antong na patuduhon sirongkap ni tondina. Asa anggiat di balik ni arsak ni roha on, dapot hamu antong silas ni roha tu joloan ni ari on. Laos suang songon i do nga dipatupa hamu natuatuanta on marantaran na bidang marloloan ni raja. Laos di taon-taon naung salpu i, di naung marujung natuatuanta, i ma Ompu Anju Doli Panjaitan. Laos apala ditingkon ma, laos inongta ma boan manggarar adat ni natuatuanta naung parjolo i. Dison ma hamuna nuaeng manggarar adat na gok di partuaon ni natuatuanta na parjolo i. Sai anggiat ma antong asi roha ni Amanta na martua Debata di ulaonta sadari on. Dilehon Tuhan Debata ma di hita angka roha dame, roha holong. Asa anggiat di ari on gabe ari pangalapan pasupasu on, lumobi di hamu pomparan ni natuatuanta on. Asa saur-sauran nami ma songon nidok ni natuatua, asa balga tiang ni ruma, balga tiang ni sopo. Nunga gabe natuatuanta Ompu Anju boru Jutak on, pangidoan tu Amanta na martua Debata, umgabe ma hamu pomparanna angka na umposo. Asa hujur ma na bago di topi ni tapian. Tusi hamu mangalangka pomparan ni natuatua on, tusi ma dapotan pansamotan. Sahat solu, sahat tu bontean. Nunga sahat nuaeng, dipasahat hamu marantaran na bidang marloloan ni raja natuatuanta on, tu joloan ni ari on antong, sahat ma hamu horas jala gabean. Songon i ma hata sian hami panamboli dohot lapahan, mauliate pinasahat tu protokol. Mauliate.